2017 HSLC Satlang Angte Karbi Anglong Pen 31.72% unvet. Rongkhang constituency along Kilikatomon Kacharting. Kopili constituency HSDC election at Sahem Kangpu. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Sami Sunaris Rohampi Non Arjibta Birtang Tonpen Assam High School Living Certificate 2017 at Satlang Ang Tek Karbi Ang Longpen Aningkan Wangsi Arum Nang Kihirason si Klangpon Karbi Ang Long Arluka Dogave Long Thong Kepra EC and HSLC at Satlang Kitoka Center along Pen Kadukave Bang Suri Krep Hora Bang Paropora Bang Pokebra Pli Au Sumaratum HSLC at Satlang Kitok Dunang Bongpen First Division along Bang Suri Isira Bang Paro Hinira Bang Pokebra Pli Second Division along Bang Suri Hinira Bang Paro Ketomra Pokebra Po Lapen Third Division along Bang Suri Isira Bang Paro Ketomra Bang Inkora Po Kaduga Vepen Bang Suri Pli Ra Bang Paro Po Sirkep Rap Bang Thongkepra Ketoma Satlang Ketok Atum Satlang Ketok Chipa Undunsi Karbi Anglong Ang Kangpi along pen 31.72% an Chipa Long Dunlo Laki Karbi Anglong Quality Education ang taxi nang kiklanglo. Halapu Karbi Anglong Arlo along Kedo Lo Charlie Asong atum Methang Asai Kacheklem Kepang Reng Lapenan Parta Karbi Anglong Arlo Lo Thanbang atumapan Assam Sorkar Pen BLO NRC Pen Danglo Kaprek Sorkar Asai Kepatang Arera Joksi Pini Arni Karbi Anglong Arlo Lapuan Kacharli Kepapi Dunang Kok Lo Puta Ke Ongdung Thanbang atum Pen Cut News Channel apherang ke along nang pachini dun Lason si Halapu Private School ahin pen Baden Memorial English High School along pen Pining HSLC at Satlang Kitong dun kadugave Bang Thong Kepra Ketom an pen Distinction Inut Star Kelong Bang Pli First Division Bang Inkora Isi Lapen Second Division Kelong dun Bang Troxi atum Chipa Undun si Bangso Baden Memorial English High School pen Pan Paroi si Chipa Undun Piningkan Karbi Anglong along pen Kacharli ki una phai arum nang ke suntuk abang ke high school Kacharli aru somara tumapan mobile phone ke pipenta penang an Kacharli ahin katikuk thedung pusi BMEHS a principal Lily Teran pipen ning Japon high school halo ti fulang ki result ke nila na kasi ako peneng abang ke nang letu masam taxi third division ta ave 100% lo la pen star mark lo distinction ke long to mother so time only mane kyong dung school tum copy posi chingtu point ke asawang ke itum Karbi Anglong la kai ke mai kamki do vera isi feko ako student tum phan la high school la ha le tang lo te mobile internet Facebook la ha pen da tum sang o apo se kachari apol ve de ji he da lo masih ke pota lapan je jelang nung thegyo de lo smartphone tuition nam po mobile pidun po yo la hai pen ako nang lerok ta hai do mobile pen la hai pen ajo su jelang pakak de ko la khui po an ke disturb long po la tum lo chari lapan mane interest ba lapan serious ne de po so pen ajo associate pulang tanglo te la so bang ke ni tum Karbi Anglong effect science and technology ajo ne Anglong ang Kangpi long bang ke 31.42% non vet ke pas peneng ta Assam kangan pen bang ke ili tuma district lo ke pa pitun nai lo ke pa sa phai aso kutai nang ke pisi ponjing puelo je ili tum ke non ke Karbi Anglong ke ka do we parents ba teachers ba ka do we citizen tum ta ili tum jerok tok nang po non ke athe ili tum loka charli penang si long ri jeja long ye me thang ke de jeja un ji apor la loka charli bang itu kachirung bang ba importance pipe de kaprek anathu sil tu importance beyond janeba entertainment kilun ke kan meeting la hai abang kapang e kaparla la hai na thubang si number 1 pirong tangka posa na thu si angke number 2 bang si education na thu hikha bibha loka charli osmar lo charli na thu secondary pirong la so posi o somatum ta lapuan mane interest bithe de lo
ape potum talaan buji jedelo ako science technology disaben samu pen nilipulo la mobile internet facebook pen jo somatum ge yo interest do po amasilu chali na thu latum disaben po memory na thuta kom lo aso joine si itum karbiang long pini anta bang sonthot mesen result kori aru dipu mesen result ko so bang akham se karbi tum ke kali apola so bang elitum chiri dunang ponon ki West Karbi Anglong Rongkhang constituency along Arniwang Kilik atomon kacharting ajok Ratchari atomon komat Ratchari apantong kachimarjini non malom pudak thek thilang pusi baithalang so penili tuma pherangke kat news along birta nang pali West Karbi Anglong along Karbi Anglong Autonomous Council constituency pangrum pet sirkepdo laso angbong Rongkhang constituency ta isilo non malom Ratchari asong atum rat pen kanghon kelong jiapan ason son kilik ajai me kedeng sinet le da ason si theklong hinhina songta munit kachipaong ji aphan arong ludampen kilik kapachetak amai dengrin tilo Congress I Jindabad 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 Congress I long live Sing Deron Jindabad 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 Sing Deron long live Rongkhang Mandal Congress long live Rongkhang Mandal long live Youth Congress Jindabad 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 Sivadol Jindabad Kilik atomon Clark Dagde Panghunlu ajok rong asor non malom ihin duntoy ason si theklong Kilik atomon along chingdi dun pen aru thongkepra isi arni baithalang so hawar don plikepra nerkep Congress asong along chingbe dun pen BJP aphan chipar jepon Kewangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kilik along Kopili MSC constituency pen Karjabdun HSDC a candidate Harsing Phura pen Aruniphai Thongkepra isi arni election a Saihem Kangpu Ponpusi Cut News Channel a Pherangke Kheruni pen Birta Nangpali Kopili MSC constituency pen Karjabdun HSDC a candidate Harsing Phura lapen song along Klembang Pubang Phiatum pen non malom dode sangse pen Kilik along HSDC a candidate aphan ke pahai vekji aphan pura vote ke hanga mai along padupon lo lapen Kilik esse kahut aphan election a Saihem ta Kangpupon bangso amai along HSDC a candidate Harsing Phura pensi songa lama kang thur pon lapen Kilik along che pahai ponji alam theta jaipon 11 Langpher constituency along HSDC candidate Suna Singh Terang pen HSDC Klembangpu Bangphia tumpen dode sangse pen vote ke hang asai kedeng HSDC asong atumpen erong along batahini ke thom an vote ke rek amai padu pontang lopusi pherang ke atumpen birta nang pale Langpher arat ke athir kawe asong japo mate achoy chelar voiwai a candidate aphan ke mentu ne penta kroi lapen nota kroi thekte lapen kewangji lang apora hut sitame kroi thekte pusi ongdung Langpher arat atum ningje ponrinti lasi nona dihu ke Langpher constituency along ke HSDC high etlopu ansi Langpher arat atum aning chitheda Aruni Paithong Kebra isi arni HSDC candidate Sona Singh Teranga hinpen rong kre isi mai padupon Birta Bangkela Puan Sekang Tonik Lo Langi Bom Thakat News Channel Dome Thakme Kurang 2